bukan sembarang pir ya guys, ini itu pir rebus. Pir rebus ala Mama Nur guys, katanya ini ampuh untuk mengobati sakit batuk yang berdahak maupun kering guys. Ini pir rebus dicampur dengan 1 siung jahe. Langsung kita coba ya guys, ini katanya obat tradisional betul-betul yang sangat ampuh mengobati penyakit batuk. Nah, langsung coba rasanya kayak apa guys. Ini tuh masih hangat guys. Enak, rasanya itu manis, masih keras juga. Kayak apa ya, ada manisnya, ada asamnya sedikit, dia tuh masih renyah dan juga kenyal kayak gitu guys. Enak. Rasanya itu kayak labu. Jujur nih, rasanya itu lebih manis direbus ya guys daripada dimakan langsung ya guys. Cuman bedanya kalau direbus kadar airnya itu berkurang, dia itu lebih padat. Tapi kalau nggak direbus airnya itu banyak. Cuman kalau manisnya lebih manis direbus guys rasanya. Sumpah memang manisnya itu lebih enak direbus. Cuman kalau segernya lebih seger dimakan langsung. Dan ini jahenya langsung kita makan juga. Supaya batuknya hilang guys, kita habiskan. Tapi baru kali ini saya mencoba ya guys, obat batuk. Obatnya itu seenak ini, semanis ini guys, bukan obat yang pahit-pahit kayak gitu. Ternyata ini tuh enak. Makan jahenya. Sak Jose memang. Ini itu obat batuk yang sangat mengenyangkan guys. Di samping rasanya bukan seperti obat, tapi memang ampuh untuk mengobati obat batuk. Ini dimakan langsung dengan jahenya itu, dimakan bersamaan itu rasanya nggak pedas nggak pahit kayak gitu. Jadi cenderung ke manis, manis pirnya. Sak Jose. Guys, salam tak Jose. Semoga ini bermanfaat untuk kalian semua yang punya penyakit batuk. Jangan lupa dicoba dulu, baru anda tahu khasiatnya kayak apa. Oke guys, salam sehat, salam Sak Jose. Jangan lupa bahagia. Sak Jose enak banget.